Baguma Aloysius omwe aha batuura 18 nagambwa kuba yaatwire abaseveya omu kibanja kye kukiteera ekyapa ku bagiire kukipima nikwo kushanga eitaka eryo riri omu kyapa kya Bamusiime Asaph Muhwezi nawe omutuura w'ekicweka ekyo ou bashangire ekyapa kye kimazire amataka g'abantu 18 eitaka eryo eritarimu. Eririza aho ritari eryo eri bagizire bata? Eri bateire. Ekimanyisa ngu egyo ni permanent mark. Eibare na waarikuuraho okarinaga, ekyoma ku kiriija kigiragira kiti eibare rikaba riri nkahi? Rikaba riri aha. Omugorora noobaasa kugukuura ogunage, oruyenje noobaasa kurukuura orunage, kwonka obu obunyarara obu Ruhanga yaataire omu nsi, nangwa n'amaisho tikobugira ki? Then bareebe na map eriya points nizishoma nizishoma niziikirizangana n'ebi. So ku baabitaire omu kompyuta ekyabaireho ekyapa kye baashanga nibakyeta shift kikashifutinga kyaruga omu itaka rye kyayoreka ngu kiri omu mataka ga. Bigambirwe omu rukiiko rw'abatuura oru babugainemu n'abeebembezi ba disiturikiti orubaire omu kanisa y'oburiisa Rutookye omu tauni kanso egi ahu Asaph Muhwezi ayorekire omusharaba ogu babaire bamuteireho n'oku abaire ataine eki arikumanya nikwo kworeka ngu ebi ni bimwe ebisiisire tauni kanso egi ebiriyo nibimureetera obwangane. Nanyowe nkaija nashanga ngu haine ebyabaire bishobirwe kwonka enshonga ezakuba zabaire zirimu eziriho technically zikaba zitari nshonga z'okubaasa kureeta akashashamuro nk'aka. Nangwa ku noogira ngu bakaba batungire obuteeka nari shi baagira ngu turonde ekintu eki, tukabaire twabaire nitukitunga abantu boona batatairwe emitwe. Kwihaho kugira ngu eki ekintu kikaija baakitamu politics, bandeeba nk'orikubaasa kuba a political challenger waabo bamwe omuri abo, reero bakatandika okunyirukangaho n'omu muringo ogu okugira ngu bambaninge n'eiziina ryangye barisiise. Murekye tube abantu ba rutookye kandi turekye kureeba Kugira obuguruupu obu oburikushutama omu tawuni omu butusiisire. Titwakiine mazima, omuntu nibareebana nka Byamanyoho abamugaya kunu ari chairman w'omuruka gwe. Abeebembezi ba Rutookye Town Council basiimire omuhwezi wa sipiika wa Parliament kandi omujwekyerwa w'ekicweka kya Ruhinda North kutaaha omu nshonga ezi. Deputy Sipiika w'eishengyero ry'eihanga Ahabw'omurimo murungi munonga ogu akozire kugira ngu abantu ba Rutookye mwaza omu buteeka obwe arikurabira omu kuronda either oba ni facilitation y'okuheereza technical staff kugira ngu Rutookye nayo eize agire ki? Ente ekazaara omu kyanda, ku yaamazire kuzaara, yaagira ati, Ogwangye naagwetuura, ogwatsigara n'ogwawe, gundondere obunyaatsi, gakweze amagira ki? Amate. Mbwenu obwanyu mwabwetuura imwe abashomire. Naanye ou mwatumire, naitwe twabwetuura, mbwenu hatiiya twaza owaanyu. Omuhwezi wa CAO n'ow'enshonga z'eitaka ahabwa disiturikiti ya Mitooma barangiriire oku buri omwe ataine mushango bwanyima y'okushanga ekyapa ekyo kifurukire bakisharizemu buri omwe agarukaine n'eitaka rye. Gashakwa Ben Muhoozi.